Nĩngũnengie time sya kwĩka ati, na masaa mavika ma kwĩka ati, nĩyo kwĩka ati. Time sya kwĩka ati. Sya kwĩka ati, nĩyo kwambĩa kwĩka ati. Na nĩ ũnengetwe time nesa. Ndikuelewa. Ndũkuelewa. Nĩ ũnengie time nesa wĩyũmbanie. Nĩ kana wĩthĩe ndũnakũna syĩndũ naĩ. Na yu syavika saa sya ũvingũĩa mic, nĩyo yu ũkwambĩa ĩka ati na nĩ ũnengete time sya preparation. Bado manisũanĩa naĩ. Unasũanĩa ata? Obvious we. Preparation. Preparation. No, ndomwe. Na nĩ sũvithĩa ovu. No, ndomwe. Na kĩndũ kĩngĩ Katani witũ wa social media watũma. Kĩndũ kĩla we addicted mũno nĩ kyaũ? We nĩ kyaũ sana? Nini sikilo sũanĩte. Ti kyo kĩu. Sana no kyu. Ti kyo kĩu. Sana no kyu. Na addicted na kĩu tene nĩ kĩvĩsĩ. Ĩĩ, nũndũ wa kũya sana. Sana na nĩndũ iwa nena ũtuka kĩvĩsĩ. Pepe, pepe, nyina nako ndi addicted na ndwa. Onekai, onekai mũkwasi ũyu. Saingi mũsiasi angakũlya ĩ. O ũndũ wendee na ũkũa. Vandũ va kethĩa wendee na ũtua. Nĩndũ wendee na ũvyũva. Na wĩsĩ ndũyĩsĩ nye ninye ngwĩsĩ. Yu o mũno myaka yaku yende na kwambata. Wale kwĩthĩwa wendee na ola speed. Lakini yu we yu, siendanĩte opposite. Siende na twika kayang. Ati kayang na kwa kĩng'ei kĩna mbuĩ. Kyo kĩna mbuĩ lakini yu mĩkalĩle yaku nĩngĩ tyo ndembea naku. Yaani, wende ũtwĩkĩte addict o wacho, o wacho. O wacho. Wamo. Pai, no, sionze we. Pai kuoleka, pai kuoleka sana kweli. Eka kwĩvithania. Wamo, no wacho. Wamo, wamo, wamo. So, nĩnoza kana ndinoza? Nĩwakwata. Nũndũ wambĩa, kĩla ngwĩsilya ticho. Nĩwakwata. Nĩnakwata. Nye wanzĩsya nĩ addict wacha. Eh? Nĩ addict wacha wanzĩsya. Masiwezi ndweleka. Ata, are you serious? Nĩ addict wacha sana. Wĩsĩ ũnezea Vero, no ũmwe wĩsĩ. No ũmwe. Acio angĩ methĩaa ũmesĩ. Ĩlĩsĩ. Basi nĩtũtembea, tigo? Kũndũ kwingĩ. Ndio. Lakini no, ndieleka. No mbithĩaa white. Ngũvitha white. Ngũvithĩaa white. Ũnĩye Vero wĩsĩ wĩva? O ũmwe weka. By the way. What? So you are saying addict wacha? Okay. Ĩsĩ, by the way, man, to be very sincere. Ndwĩsĩ kabisa. Nũndũ wĩse kũkũsũnga ndwĩsĩ. Papa vandĩkĩtwe ĩ. Kĩndũ kya mbee kũsũnga ndwĩsĩ. Ĩ, ndiĩsĩ. Kũsũnga ndwĩsĩ. Mwĩ wakwa wa itabia. Yeah. So, akũlĩtwe ni addict wa nini? So, kuna pombe, kuna aka, wanawake. Aume. Aume ingĩ va maiti na aka. Aja. Aume ingĩ maiti ndia. Maiti na aka. Anaweza kwasya ala me Coca-Cola shape. Size 8 hizo nini? Ati kuangalia wanawake huku manyuma wakipita. Usinabwana na wa colleague va, tuteweta. Usinabwana na colleague witu nta. Aya, kadem ke vage wase kupenda black men. Ai. Ketwa kapenzi. Black and black. Meta aden, tall, tall. Black and handsome. Tall, black and handsome. And okombe waku. Kila wenda tall, black. Enda tall, black and handsome. Hadi akombe wake. Salimika sana kaka, tina. Salimika sana kaka, tina. So, yani sana, nzezi ni manani ya diktu aja. I see. Okay. Ba, movie ndwĩthaa vo. Okay, ndi wa movie. Ndinusa. Ndinusa. Ndinusa J. Thank you, nũndũ weta, lakini kwa tababa yothikiza, no mkwalifani, kana ndinusa. Ai, na maana waweta ndinusa. Awe ndinusa. Kitaa kusoke TV. Okay. Ndi wa movie. Ndi wa movie. Ndinusa. Ndisunga. Ndisunga. Ndi wa aume. Ndi aume ni. Okay, okay, tukende kwa siati. Unzoveze TV. Tukende kwa siati. Addiction yaku ni kelele. Kelele, ngũtavye nĩ addict wa kyaũ nũndũ ndwĩsĩ. Nye nĩ addict wa simũ, by the way. Nĩ addict wa simũ. Yu we na kĩveti kyakwa mwĩthoka ligi ĩmwe. Twĩthoka ligi ĩmwe. Mwĩthoka ligi. Sana nye nĩkala simũnĩ mpaka saa 1 sya ũtukũ. Na nĩambĩanĩa nayo saa 9, nĩkomete saa 7. Ũyamũka. Ngĩkoma 2 hours only. Kĩndũ kya mbee navingũa metho, nĩthĩa nĩ simũ, and of course, nĩsyene saa syana ata. Akuma vu nona ma update, ngĩlika ilikĩte. So, ũkethĩa nauma Facebook, ngalika Instagram, ngalika WhatsApp. Ngalika TikTok. Ndiwa Twitter mũno, by the way. Twitter nĩwĩsĩ nĩ andũ a membe. By the way, nye nĩsĩte kwĩtha nĩ addicted na TikTok. TikTok, nĩngũkwĩw'a. Ka TikTok Sano ũka, Sano no ũka. Ka TikTok kalika. Sano, by the way, no ũka, nũndũ ĩ, wĩthĩa wĩtheka wĩ weka. Sano no ũka. Exactly. My friend no ũka. Nĩsyo. No ũka. Kwanza te ĩvinda ya kũtala kwa kula, ka TikTok kalika. Ndiama nake. Onake alika maũndũ akashaka yesterday. Kokĩte nesa mũno. Ka TikTok nĩ kesalika. Lakini papengwa kĩndũ kĩkũ. So yu nye nĩ addict wa simũ. Sano ngavika vaa ngethĩa ndena simũ. Na ilioza kona. No kethĩa masaa mo. Na ti kwosa kona mĩsembeni kenda ikoneke. Ti aende koneke kana ndikekata. Lakini nĩ nũka tu nĩthĩe na yova. Watilikanie. La jamaa wa mou. Atwa woni. La adimitwa. Alika na kumbe simũ atia ngalĩnĩ. Na ngalĩnĩ zina mũka. Aki, auma woni na semete. Ndakũniwe mũndũũme e mbavu. Evakanĩtye masavuni. Alikana ĩna mũka sitting room. Mwana ũsu auma na masavuni. Elikela sitting room atiũka manda na nzĩ ma. Na sisi ndena nguo nĩ. Yaani, I imagine, eka yĩna kyaũ. Ĩna mũka. Eka yĩna mũka, kĩla kĩtoka kĩla kyalika vau. Ai, si, so, nĩ addict wa simũ. Yo si, simũ zangi nĩ nthũku kwa addict mũndũ. Ona yu ngavika nyũmba ngethĩa nĩna myũlya vaa. Yu kĩndũ kya mbee nye, yu nĩ vala nĩ. Yeah. Nenda make sure nĩna simũ na nĩna charger. Isu nĩ syĩndũ ila itatiwa ĩtina. Yeah, onakwa nĩ simũ na charger. Yeah. Na onĩte simũnĩ. Simũ. Ĩĩ, nĩnona. Onĩte simũnĩ. Nĩ vaa studio simũnĩ. Nĩ vandũ vala nakwataa simũ no vamwe. Nendo, no vamwe. No, ovu no nakwataa simũ. Nĩ vamwe. But of course, ningĩ namina ndiosa yo simũ yakwa nĩ sisei. Masaa asu mavĩta ndio mĩkwata. Nĩ kyaũ kĩla kyethĩwa. Njoso simũ yakwa nĩ sema masaa asu nĩkomete. Nĩ kyaũ kĩla kya happen ndekwona. Oe. Mũno sana. Lakini nĩsĩ kĩla nzwanĩte. No chuchu. Karibu sana mwĩthukĩĩsya tũkwatĩanĩe vamwe nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya kĩtindo kya Athiani. Ndwendete mpaka mwendo wa saumu wa wĩo. Wewe wĩ addict wa kyaũ mwĩthukĩĩsya? Keka ndaũkũlya. Na andũ kangũlye va. Ndaũkũlya kĩseveni, lakini. Ndũkangũlye va, lakini ona mino ũnũkĩla ĩmwe ĩmwe. Na mbosisa, nĩ kyaũ kĩla kyethĩwa, so ĩla nĩkĩtata, nde na simũ sukokoni. Ĩĩ. Ĩĩ, tũnenge makombe.